Ntawm no kuv yuav coj nej mus saib ib tsob taub ntoo nplooj loj dua tsob taub ntoo peb niaj hnub no na, nyob rau lub zos Looj Xaj tsob no na. Tsob no na, nplooj dav dua txhua tsob taub ntoo peb sawv daws pom na. Lub txaj hauv koj yog lus tom tas. Tsob no yog cov taub ntoo uas peb ib txwm pom cov nplooj zoo no na. Ob tsob no tib cov noob cog ua ke. Tsob no txawv tsob tom no na. Ob lub hauv paus cog ua ke no, lub paus no lub paus no xwb. Taub ntoo no txawv dua nyuam qhuav pom no na, cov nplooj loj dav li nplooj twm yam na. Cov nplooj tsis zoo li nplooj taub ntoo mos pem no es peb ib txwm pom. Cov nplooj loj txawv zoo no na. Cog ua ke tab sis mas tuaj nyias muaj nyias nplooj. Nyob no xwb. Nplooj dav no tsis tau pom dua na, nyuam qhuav pom zaum no xwb. Leej twg muaj siab saib thiab xav pom taub ntoo nplooj loj nplooj dav los rau zos Looj Xaj no. Tsis zoo li txhua tsob peb pom lwm cov tas los na, kuv nyuam qhuav pom no xwb. Tej zaum ib txhia nyuam qhuav pom thiab xwb, pom kuv thaij duab no xwb na. Tsob pem no tsob nplooj me, tsob nram hav tsob nplooj loj. Tus tswv los cog tsob no nram qab tsib taug. Tuaj ob tsob, tuaj ob tsob, tuaj ob tsob na. Ob tsob no yog ib tsob nplooj loj nplooj me, tsis paub tias vim li cas ho loj ho me na. Cov nplooj no nplooj tsis ua khaub khi li cov nplooj me na. Nplooj dav no, thaum kuv pom thawj zaug kuv xav tias yog nplooj dab tsi, kuv saib zoo no ua cas ho nplooj taub ntoo. Txhua txhua daim nplooj zoo ib yam na. Tsis yog hais tias cov hauv no txawv cov saud me, cov saud yeej loj dav ib yam nkaus xwb. Tej taub ntoo niam txiv. Tsob pem toj no nplooj zoo li cov taub ntoo peb cog pom thuaj pais kuj loos cog pem toj nram hav.